Аԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагылалак ицәырҵуеит ажәлар рыҩныҵҟа афырхаҵара, агәымшәара, агәаӷь, агәамч змоу ауаа. Урҭ роуп усҟан имҩақәҵаҩцәахо, зыжәлар зыхьчо, еиқәзырхо. Аԥсны ахақәиҭратә еибашьра ицәырнагеит ус еиԥш иҟаз афырхацәа рацәаҩны. Урҭ рахьынтә ирацәаҩӡаны рыжәлари рыԥсадгьыли рҿыхра иахнырҵеит рхы-рыԥсы. Ажәала аҳәара уадаҩуп усҟан дара ирылдыршаз атәы. Убас ижәлар ашәарҭа ианҭагыла, хьаҵрак ҟамҵакәа хаха амца қьоуқьад иазцоз арԥарацәа дреиуоуп Леон иорден занашьоу Артиом Аиба. Гагра ахақәиҭра ашьҭахь иара дызцыз аҷкәынцәеи иареи Амиран Берзениа дзыԥхьагылаз аҩбатәи аҩадатәи Ешыратәи абаталион иалалеит. Усҟаноуп Артиом иҟазшьақәа ааԥшуа ианалагаз. Атанк диҩызацәан, абас ма атанк иҩыза, уи иҟан ҳагруппа аӡәык-ҩыџьак зуҳәо, ну, 10-ҩык, 15-ҩык ҟалаӡомызт, абас аиаша ҳҳәоит, сара ари ауаҩы дандырҽхәо анырҭаху, абри еиҳа далхны дырҽхәо ҳакәымкәа, Артиом ус дыҟаҵәан. Иаурагьы ыҟан, иҭбаарагьы ыҟан, атанк еиԥш дыҟаҵәан абас. Аӡы дҭалан данцоз аамбои, ҳара знык ҩыџьа ҳнеибакы-ааибаркын, иара имацара, уара аӡы уагаргьы закы ҩымцан данаауа, нас ани закы аршәны идәықәҵатәымзи иҿаҳәаны, абри иара дааны иҟоу иқәжьны дааны дцон, ириҭон, убри сеибжьысыжьт. Убри убас еиҵон раԥхьа. Ҳара, аны, аиаша ҳҳәозар, агәамч змаз атанк еиԥш иҟаз, уи усҟан исылшаӡом. Ну, Артём очень яркий человек был, яркая личность. Конечно, все ребята, которые там находились на фронте, они заслуживают, наверное, каждое отдельное упоминание и так далее. Но среди них были люди, которых с первого взгляда ты запоминал. Яркие, так сейчас принято говорить, харизматичные. Вот если мы думаем, что во время этой войны всё решали там исключительно полководцы, стратегические расклады, операции, там, ну, не так на самом деле это. Там же не была регулярная армия, там было ополчение. Это были ребята, которые собрались вот по совести, по велению сердца и так далее. И, конечно, там тяжело, и иногда бывало и морально, и психологически, потому что все знали, что очень большое превосходство, все знали, что на их стороне и вооружение, и регулярная армия, и международная поддержка, и всё, что хотите. И в такой ситуации очень важно было, чтобы на этом фронте, в этих подразделениях были вот яркие личности, которые своим примером, своим убеждением, иногда даже бесшабашностью вселяли уверенность, слушайте, в бойцов, в людей, понимаете? Вот 100% я заверяю вас, что таким человеком был Артём. Понимаете? А от него прямо вот это вот искрилось, вот это вот его и уверенность, жизнелюбие, веселье, юмор. Он вообще такие вещи делал. Он во время снега вот так всё на Мерседесе на позицию приехал, понимаете? И вот это вот такая, они думали, что я буду сюда на Мерседесе приезжать, пускай они смотрят и не думают, что мы здесь вот такое было. Аибашьра ианалагаз Артиом Аиба Санкт-Петербург дынхон. Аибашьра ишалагаз аниаҳа, абџьар џьара иԥшаан, Аԥсныҟа амҩа дықәлеит. Гагра ахы ианақәиҭыртәыз аламҭалаз иаб иашьа иԥа Важьеи иареи Шәача машәырны еиқәшәеит. Аибашьра иалагеит ҳәа ианаҳа, Гагра ҳҭаарцәит. Убас иҟалеит, саб Москваҟа дсышьҭны саан, проблема иман. Ицышьҭит, Шәача сахьнеиз апорт аҿы, иара уа дгылоуп, дааит. Дааит, усҟан аӷбақәа Пицундаҟа, Гәдоуҭаҟа аӷбақәа цон. Апорт аҿы дахьнеиз, ани акы, аӷба аиҳабы диацәажәеит. Ара ус ақәтәраӡом, иҳәеит. Ана снеиуеит, иҳәеит, апорт аҿы, нас уақәтәа, иҳәеит. Иара абџьар иман. Уан данаауаз абџьар иман. Аӷба дылҭалан, уа иқәиҵеит, ани, џьа иҵәахит убра. Аҵәақәа ақәсҵоит, иҳәеит, уа снеиуеит, нас шәызгоит, иҳәеит. Уа дызбеит. Ҳазԥшуаз аӷба дәықәлоуп. Арахь имаиҵеит ихиҳәаз. Аҳәҳәара далагеит, амшын дҭаԥало далагеит. Ус ҿыц сыбџьар ҭоуп, дабацо ҳәа. Иаӷба аанымгылаӡакәа дцеит. Арахь уалага ҳаиццан, ара Гагра ҳааит иареи сареи. Я хочу сказать про Шиомскую операцию тоже два слова. Первую Шиомскую операцию. Гиви Камугович, Шамиль, ну, другие ребята, гудаутские ребята, гудаутская разведка, те, кто в Гагру были, они тоже там участвовали. Алхас Тхагушев, Артём, они все там, это первое. И нельзя называть это неудачной операцией. Это была удачная операция. И первая январская тоже удачная операция. И мартовская тоже удачная была. Этого не было, ничего бы не было. Ничего бы не стигли. Эти люди, которые вот своим, вот как по минному полю они шли расчищать, они то же самое делали. И Артём, вот такой был Артём. Артиом Аиба иԥсадгьыл ашәарҭа ишҭагылаз заҳаны џьара изтәоз ауаа дреиуамызт. Иара Аԥсны дшааизҵәҟьа иашьцәа иҩызцәа дрывагыланы есымша ахырӷәӷәарҭақәа рҿы дыҟан, дрылахәын имҩаԥысуаз ажәыларақәа зегьы. Ианвар 5 рзтәи ажәылараан дхәын иара. Декабр 29 руха акәын ажәылара иалаганы ианыҟаз, аҽазыҟаҵарақәа анцоз, аха иаҟәырхит. Нас иаҟәырхит, иаҟәырхит, 5 рахь ииаргеит. Ианартәи ажәылара азыҳәаны ашкол, аҩадатәи Ешыра ашкол аҟны абаталион аштаб аҟны иҟаз арезервтә взвод аӡы иахьыраз арахь ихынҳәыз даара имаҷуп. Хыцҩыцқәак роуп ихынҳәыз, уа 20-ҩык ахьыҟаз аҷкәынцәа. Хынтә-ԥшьынтә ирит аҷкәынцәа аӡы. Аҵаа, асы ҳәа-лыҳәа леиуеит, Гәымсҭа хышхыҵәраха. Абас аҷкәынцәа рыцхыраара азыҳәан ируаз Руслан Халбаҭ, Артиом, Никола Лиамин, еиқәдырхаз аҷкәынцәа ӡәык-ҩыџьак, нас, зыԥсы еиқәханы иааз, Пантиа Едик. Аиеи, Едик Пантиа. Инеиз сара аӡахәык аҿы стәан, саҳауа ҳгылан. Дыҩны данаауаз данырхә, Руслан Халбаҭ, Зурик Хагәыш, убарҭ иаԥхьа игыланы иаауан рыхҩык. Данаауаз рызегь аҷкәынцәа рҟәагә дасуан, шәи, шәи, ҳақәҵ, ҳақәҵ, ҳара ушьа ҳарбеит ҳәа. Игылаз игылт, игылаз уа даанхеит. Аӡы ианырус, саԥхьаҵәҟьа абас Руслан Халбаҭгьы Зурик Хагәыш изааиуаз, Артиом Руслан Халбаҭ ижәҩахыр икит, аӡы дагон, дҭигеит. Данҭига, саԥхьа дгылоуп. Саниба, хәыҷык иԥсы маҷхашәа, ну, саниба игәы каҳаит. Скы, скы, иҳәеит, сихәаԥшзар, иқьышә рызегь ҟәаҟәаны иаауп. Снарядқәа анкаҳа, иҿаԥжәеит убра. Аҷкәынцәагьы иашьызгьы иаауп, илахь иаахт. Дҟәаҟәаны даан. Даашьҭысхын, ҳахь ҳахәнеит, уа гараж хәшәык аан. Руслан Халбаҭгьы уа имаҭәақәа шәихт, иҽирбеит, Афонҟа дҳашьҭит. Ҩ-сааҭк имҵит ҳазԥшуаз, аносилка кны дааит. Ара убаанага, са сҭынчны уа саауп, аҷкәын срыцуп, дцеит ҳәа. Сызбацо, иҳәеит, аҷкәынцәа ара иҭахқәаз ауп, еишьуаз ауп, иҳәеит, амҩа хсахауаз аносилка аазгеит, иҳәеит, уа дҳадтәалан. Ус закәи сҳәан, уаҳа имуит, уа дҳацын. После окончания январского наступления Амираном Берзениа создавался новый батальон, десантно-штурмовой батальон. Принимал участие по всех вот этих активной фазе, конечно, то, что между активными действиями, это тоже не надо куда-то выкидывать. Это позиционная война, это была очень важная война. Если люди бы оттуда убежали бы, разбежались, не жали бы позиции, через 5 минут там всё кончилось бы, понимаете. Это тяжёлое было очень. И там очень многие погибали под этими обстрелами бесконечными. И он там всегда тоже присутствовал. Но в активной фазе, когда этому здоровье позволяло, когда он ранен, контужен был, он вынужден был идти. Но когда здоровье позволяло, всегда был в Гагрской. И вот в этой первой Шромской, январской, я своими глазами это не видел, но Руслан Халбат, да, раз они, вообще, как они оттуда вышли, это, они вот так вот друг друга держали под огнём через эту Гумисту несколько раз туда-сюда. Руслан говорил, что благодаря Артёму вышел. Вот так вот за руку, вот так они вышли. Ирҳәоит, Артиом агәымшәара захьӡыз зынӡа издырӡомызт, ихаҵкыс иҩызцәа дрышьҭан, дрыхӡыӡаауан ҳәа. Агәеилгара змаз, згәы цҳафыруаз, абааш иаҩызаз, зызқәа икыдыԥшылан ԥхьаҟа ицоз ҷкәынан иара, зыгәаӷьра уадаҩыз анигәаӷьуазгьы рацәан. Аԥсны ахақәиҭратә еибашьра аҭоурых аҿы ҳаибашьцәа хашҭшьа амамкәа ирзынхаз марттәи ажәылараангьы гәеиҭасра захьӡу изымдыруа, аҩбатәи адесант-жәыларатә баталион ҳәа зыхьӡ рыԥсахыз Амиран Берзениа дзаԥхьагылан ԥхьаҟа ицоз иҩызцәа дрылагылан. В составе штурмового батальона он принимал участие в мартовском наступлении на Сухум. Я очень хорошо запомнил мартовское наступление, неудавшееся. Мы, когда уже поднялись на эту высоту, на Цугуровку, мы, это, уже ночь была, мы практически там остались, и была уже команда, команду дали, что надо уходить. Но дело в том, что мы забрели в какие-то непроходимые колючки. И на самом деле это были дебри. А у Артёма откуда, я не знаю, откуда у него тесак вот такой, или чуть ли не мачете, ёлки-палки. И он первый стоял, и вот эти все, как его, вот эти дебри он все расчищал для того, чтобы мы могли выйти. Марттәи ажәылараан убас иҟалеит, 14 руаха ҳбаталион, уа забаа, аминақәа ахьыҵаз амҩахәасҭақәа ирныланы, Гәымсҭа аҟәарахьы илбааны, Гәымсҭа ирны, адҵа рыманы хыхь Цугуровка ахалара азыҳәан. Гәымсҭа ианыр ашьха икыдлараны ишыҟаз, ари албаара, ари аӡы арра раамҭақәагьы рыла ишнеиуаз, нас мҩабжара инеиуан еиԥш, аштаб ахь аимадара аныҟарҵа, ажәылара аанкылоуп, шәышьҭахьҟа шәхынҳәы ҳәа рарҳәеит. Март 15 рыҽны ҳбаталион, аҩбатәи баталион, шьыбжьон асааҭ 12 ахь аус шауаз, абаталион аӡы ирны, еиҭа абарҭ аминақәа зҵаз амҩахәасҭақәа рыла Уазабаа ҳкомандаҟаҵара аҭыԥ аамҭала иахьыҟаз, абра ихалеит ҳбаталион. Иахьатәи амш аҳаракыра аҟынтәи ушьҭахьҟа уанхьаԥшуа, сгәы иаанагоит, усҟантәи зеилибамкаароума, мамзаргьы агхақәагьы шԥаҟамыз, ак ҟазҵо агха ихьуеит, егьҟазымҵо иоуп агха змам. Ирыхҟьама, анс иҟалама, арс иҟалама, аҷкәынцәа ицеит, адҵа ахьрымаз, ихалеит аҩада. Аиашазын иагханоуп ишхалаз, аха убарҭ ажәыларақәа, убарҭ ыҟамызҭгьы, сентиабртәигьы зыҟамлар алшарын. Ԥышәа рнаҭон, акы днарҵон. Март ҳанцоз, нас ауха 14 ҳдәықәлт, 15-16-тәи март аан абри аҭахарагьы ӷәӷәаны иҟалеит убасҟан. Ҵҟала нас аӡы ирны ицар акәын. Ҳара аӡы ҳарны заа ҳцахьан Ахбык, Цугурок рыбжьара. Убасҟан ауп сара еиҳагьы ихаҵара ауаҩы, нас, аиаша ҳҳәозар, ауаҩы дудырран уҭаху ацәгьа уанақәшәо рҳәоит, ус ауми? Нас изымбои, сара акылԥшра сыман, иахьагьы исымоуп, избанзар, абра Аиба Митиа ҳәа рашьа Гагра данҳалагылаз, ҳаисра абри Кьахьыр ипитәқәа ҳәа ақырҭцәа ҳарҿагылан ҳанеисоз, ауаҩы ахаҵа даҳҭахын. Ахацәқәа ҳҭахын, иҳавагыландаз ҳәа, абри ареволиуционер зырҳәо абарҭ хәыҷқәак збахьан. Ари игәыџьбара убас иҟан, деилҟьан, зегьы азакәа ушьоу, ари аӡы ҭалар ҟалоит, абри иҿаҳәа, ани иҿаҳәа, зегьы. Уара, сҳәеит, Артиом, урҟәаҵ, умшәан, аӡы дагар ҳәа умшәома, егьума, арҭ бзыԥҭатәқәоуп, егьи сҳәон, сгәылацәагьы аицқәа, зколдахаратәқәа, аҷкәынцәа абас, зегьы дырхӡыӡаауа, да. Нас аӡы ҳарны ҳхы хәнеит. Амиран иакәын еиҳа, Берзениа еиҳабыс иҳацыз. Ҳахәнеит аӡы ҳарны, шьҭа ауха уа ҳаҟоуп, ахьҭагьы ҳакит. Март убас хьҭан. Иареи сареи хәыҷык убра ҳаибакит, абри амца абӷьқәа еиқәысыр сҭаххеит. Артиом сишьо далагеит, иара, нас, саҵкьыс ҳамчылон, аха арахь дыҷкәынан, қәрала. Саисра иҭахо ҿынӡа, уара, Артиом, ус ҟоумҵан, сеицыԥсоит сгәышәы, нас хәыҵатәаны абыхьқәа еиқәҵаны ахьҭа ҳакит, аҷкәынцәа ирылшом, ауатка ҳарҭеит ҳа, уи ужәит ҳа, са сарԥхьаӡом, иҟасҵои, ара арахь ҳаҳҭқәа роуп, арахьоуп, шәымшәан, ҳапа схәыҵаланы, шәа абас хәыҷык иԥшааны, абыхьқәа снапы исырԥхьандаз ҳәа. Иуомызт, абас еимаҳкуа ҳҟалеит, уаангыл, саангыл, шьаҳагьы аҷкәынцәа абас иара еиҳа еимаҳкуа ҳҟалеит. Иара дагьеилҟьацәан, аиаша ҳҳәозар. Нас иҳамуӡеит, аҷкәынцәа абжеиҳан ахьҭа ҳаԥсыҵәон. Уара, шәымшәан, ҳҽахажьны, аспичка иахьчны ҳҽахажьны, абас ҳаҽҳарԥхошәа ҳалагеит. Аиашаҵәҟьа ҳгәы шәо аҿынӡа абас ҳнеит. Нас ихалагьы днеиуа далагеит изымчҳауа. Артиом, иухьузеи сҳәан, уара, хьҭаҵәҟьазаап, иҳәеит, сзымчҳаит, иҳәеит, саагәыдыкыл сышьҭихын, амч илан иара, сышьҭихын, иҳәеит, усызгәаауам, уара, са сызбо узгәаауа, сҳәеит. Ауха асамолиот иԥыржәо аума ыҟоуп. Ахыҟәа ашҟагьы ыҟаӡам, алада иԥыржәоит, нас ишисуз рбазаап егьи, аԥжәара иаҿын, самолиот халан аумақәа, аснариадқәа икарыжьуа. Нас Амиран иҳәоит, ҳусқәа цәгьоуп, шьҭахьҟа ҳамцар ҟалаӡом. Уара, ус ҳазбац, уара, аҵәуара ҳакуа аҷкәынцәа ҳҳәоит, избыкәу ҳәа, избанзар, џьара дасит, даҽа џьара дасит, можно ложнигьы ҳәа, мамоу рҳәеит, иҳакәшоит, избанзар, ҳа ҳахьыҟоу иааҭалар, уа аӡәгьы, 200-ҩык ҳәа иҟаз аӡәгьы уа ҳазцаӡом, ҳаанхоит, дара, избанзар, Цугәыровк, хәбҩык рыбжьара ҳхықәназ, нас аӡәгьы ахьыҟам иахьыԥхьаӡаз, дара рпозициаҿ ҳаауп. Ҵаҟа иамуӡеит, изҭамлаӡеит, изымцаӡеит, ҳгьежьыроуп ҳәа. Уара, шәазхәыц, абасҟара 200-ҩык ҳахәнаны, абасҟара амҩа ҟаҵаны ҳауха, аӡәы инапы ԥҵәеит, дкаҳаит уа, избанзар, амҩақәа, аминақәа шьҭоуп ҳәа, акыӡырг ҳаҿагыло мацара хәланы ҳцеит. Уи нас ҳцашьа зегьы, уи шьҭа еилышәкаази? Аха нас даҽа моментк шәасҳәоит. Сеиҵба дыҟоуп, аҷкәынцәа ҳауп, Калдахәара, Артиом ҳацны ԥхьаҟа ҳцап, иҟоу ҳбап ҳәа. Ҳара иашаӡами иҟаҳҵо, ашьҭахь иҳацәҳаит, шәызцеи, ҳпозициа кажьны ҳахьыҟаз ҳцап, ԥхьаҟа иҟоу ҳбап ҳәа. Ма аӡәы дкны даҳзаагар, џьара абри ҳхы иҭалт, ҳхы иҭалт, ара ҳажәақәа еилыбакааит Артиом, сашьеиҵбы, сарагьы, аҷкәынцәа, Бзыԥҭатәқәа исгәалашәақәо ыҟоуп, исгәалашәо, абас ҳцеит. Ԥыҭк ҳнаскьеит, ахысра ҟалеит, ахысра ижәбо ҳәеит, ҳиашаӡам иҟаҳҵаз, ҳарбеит, а мы уже спалились, иҟаҳҵои ҳәа. Нас раԥхьа сгылан сара, нас Артиом, нас са сеиҳабын азы аӡәгьы даусышьҭӡахомызт, Артиом иаҳа дысзыӡырҩуан. Иҟаҳҵаз иашаӡам, абжьы абнахь ахысра раҳар, шәахьцаз иашаӡам, иҟашәҵаз закәи ҳәа, ма предательцәа ҳаҳзырҳәоит, ма ак ҳзырҳәоит ҳәа, ҳара ҳтәала хаҵарак ҟаҳҵар ҳҭахын. Аха ашьҭахь ахысра аныҟала, данхыс ауаҩы, ҳарбеит рпозициа, Цугуровка аҵҟоуп. Арахь ҳааскьеит, ахысра ҟалеит, ҳарбеит, шьҭа ҳцап ҳахьааиз, Амиран, иашаӡам шәызхацеи, ус ацара ҟалаӡомызт, интерес ҳкит ҳәа, усгьы шьҭа ҳалбаауеит. Ҳгәы блуеит, жәымбо аҷкәынцәа ргәы блуеит, иҟаҳҵара ҳзымдыруа, абасҟак ҳахәнаны, ҳаршьыргьы џьара хаҵарак ҟаҳҵа, ани ахәы ҳгар, ҳара ҳга, Пицунда ҳҽазыҟаҳҵон, абарҭ 200-ҩык ҳаиҟаз, десантно-штурмовой баталион аҩра аԥара, усҟан сара аррагьы сыҟан, аха усҟан аҩра аԥара, усҟан ҳҽазыҟаҳамҵар ҟаларын, абри аибашьраҿы ҳҽазыҟаҳҵон, перемирие ҳаназ амомент аан, нас абни ҳгаҵәар ҳҭахеит, фырхаҵарак ҟаҳҵар ҳҭахеит, абни ахәы ҳара иаҳгар, нас ҵаҟала ирзымариоуп ҳәа. Артиом Аиба дахьиз дахьааӡаз Гагра ақалақь аҿы ауп. Иара данхәыҷызгьы иҟазшьа ианыԥшуан аиаша дшашьҭаз, уи иазықәԥоз ҵеины ишизҳауаз. Ашкол данҭазгьы иҩызцәа џьара хҭыск ианақәшәалак, дымхәыцӡакәа иаразнак ахара ихахьы игон. Убри даныхәыҷыз нахыс дласын. Акы заҵәык, иаргьы дыхәыҷын, аха акы сацәшәаны сгьежьып захьӡыз издырӡомызт. Ашкол аҟынгьы нас аамҭа анааи, актәи акласс ашҟа дцеит. Актәи, аҩбатәи, ахԥатәи. Уагьы нас иҩызцәаҵәҟьа дреицәан ҳәа сҳәар, уи башоуп, иԥхашьароуп, иҩызцәагьы дреицәаӡамызт, дахьазыҟаз дацәгьаӡамызт. Нас аҵара зегь хәба-хәба ҳаиҵон ҳәа сара ишәаҳәан шәсызжьом. Ауаҩԥсы дизааигәан. Ииҳәаз ҳәан. Абри иҩызцәак ҟарҵаргьы иара ихахьы игон, убри акәын дызқәыӡуаз сыҷкәын. Иара ихахьы игон. Иҩыза ӡӷаби иареи еидтәалан убра, нас уи уа иаҭаху иаҭахыму сыздыруам, аха нас иара иҟазшьа. Даалалан акласс аҿы рпортфелқәа зегьы аԥенџьыр икылыруан икалыжьит. Иҟазҵада аныҳәа, са соуп иҟазҵа, иҳәеит. Иара ихахьы икит. Убас аӡәакы акы ихьыр иҭахӡамызт, иҩызцәа еиқәқәам ҟарҵаргьы, аха иара ихахьы игон. Ари ажәытәан ақырҭқәеи ҳареи аҵара анеицаҳҵоз усҟан, уи аҩыза ҷкәын иаб убас иеиҳәеит, ҳқырҭуа ҳарҵаҩы, иҳәеит, ҳанлыргәаа, аскам аҵәымӷ алаҵаны дықәҳартәеит ҳәа. Убри аҷкәынцәа иҟарҵеит ашкол аҿы. Аҷкәынцәа ҟарҵеит, аха данырк, иҟазҵаз анырк, урҭ дара ракәӡам иҟазҵаз, са соуп иҟазҵаз, иҳәеит. Убри амшалагьы аџьабаа ӡбеит цәгьалаҵәҟьа. Артиом данхәыҷыз зхы иақәиҭу ақәԥарахь дныҟәон, аха иара ихаҭа игәаӷьра убриаҟара иӷәӷәан, аспорт ахь дымныҟәаргьы ауан рҳәоит ихәыҷра здыруа. Артиом ашкол данҭаз, дыхҭозаалак, иҟаимҵоз акы ааӡамызт. Убри зысҳәо, игәы убас иаартын, иҩыза иоума, иқәла иоума, хабалак дрывагылар иҭахын, дрыцхраар иҭахын. Убри ашкол данҭаз, там, 9-тәи, 10-тәи акласс, 8-тәи, убас аамҭа аан, ақырҭцәа анеизоз, астадион аҿоума, дыноума, саб данцоз, данибалак, дыҩны дцаны имашьына дылҭаплон, иахьа еиҳа днеиуан, абни иаҳәшьцәа иҟарҵоз дрыдгыланы деиқәԥон, иаҭахызар иҭаху, ну, уаԥхьа дгылазар, уиқәыӷәӷәаратәы даан. Игәы ихьуан, аԥсҭазаара ԥшӡахадаз, ихадаз ҳәа, Аԥсны азыҳәан иаҳәшьцәа иҟарҵоз, иаргьы илшоз ала дрывагылан. Акәаша далан, ашкол аҿы абарба хаа зуаз дцон, ахәыҷы иҵара иҭахыз ашьшьыҳәа анаиҵон, анаиҵон, иҵеит ҳәа игәы иҭашәалак, всё, даҟәыҵын, даҽаџьара деихон. Егьысгьы иара аспорт иҭахӡамызт, аспорт иалоу иара анцәа диҭт, амч, агәабзиара рызегь анцәа ииҭт, аспорт адагьы дыӷәӷәан иара. Артиом Аиба аибашьра анеилга, хара имгакәа аҭаацәара далалеит. Иԥшәмаԥҳәыс Марина Агрыԥҳа зегь раҵкыс деилызкаауаз, иарӷьажәҩан ивагылаз хатә ҩызан. Артиом диҭынхеит Маринеи иареи рыԥҳа заҵә Есма. Есма Москва аҳәынҭқарратә асоциалтә университет диплом ҟаԥшьыла далгеит. Уажәы аҵара лҵоит Санкт-Петербургтәи аҳәынҭқарратә университет аполитологиа аҟәшаҿы. Лара лаб ибара дахьахьӡаз хышықәса заҵәык роуп. Когда не стало моего отца, мне было 3 года, поэтому у меня не сохранились чёткие воспоминания об этом человеке, и всё, что я о нём знаю, связано с тем, что говорили люди вокруг него, и мне очень приятно, что это всегда положительные отзывы о том, каким он был человеком, каким добрым и честным был этот человек, и как много он делал для окружающих по возможности, каким героем был он во время войны. И, конечно, меня это радует. Я горжусь, что я его ребёнок. Мне кажется, что этот человек как идеал, к которому, наверное, следует стремиться, очень добросовестный, очень честный и очень самоотверженный человек. Так я его представляю. Я знаю, что мой отец всегда хотел, чтобы его дети были очень образованные, и мама очень много в это вложила. Она часто мне говорила о том, что твой отец всегда хотел, чтобы ты хорошо училась, чтобы ты развивалась, и, возможно, это стало одной из тех причин, почему я уже достаточно долгое время всё ещё работаю над собой. Мне говорят, что я похожа на него, и меня это радует. В характере, ну, я бы хотела, чтобы у меня был такой сильный независимый характер, независимо от общественного мнения и от окружающей среды. Пожалуй, я стремлюсь формировать себя по его образу и подобию, но не знаю, на какой стадии я сейчас нахожусь. Я работаю над этим. Аибашьра анеилга 20 мш роуп. Убри 20 мш роуп иара ибжьыс иҭаацәара иалалареи аибашьра анҵәареи. Дгьежьны Питерҟа дцар ҳәа ҳшәон, абра ԥҳәыс данааига, абра дынхар, иашьеиҳаб ара дыҟоуп. Нас иабгьы дицәшәон, Изхысҳәаауа, ԥҳәыс данааига дынхап иҳәеит. Есмеи иареи рхаҿсахьалагьы, ҭеиҭԥшралагьы, ҟазшьалагьы рҩыџьагьы Артиом иԥҳа лоуп. Вот, ну, он хорошим семьянином, любящим. Но сколько раз, как-то мы все вот в это время как-то, ну, вступили вот в семейные отношения. И он много раз мне рассказывал про свою семью, и он не из той категории был, который как бы стесняется про это. Говорит, он с удовольствием, с кайфом про это говорил. Вот такой он был, яркий, понимаете. Если бы так нелепо не оборвалась, он многого достиг бы. Вот я это точно могу. Он многого. Может быть, в бизнесе, может быть, какой-то государственный, может, в политике. Потому что вот такие люди яркие, честные, ну, лидеры. Он лидер был прирождённый, они вообще всегда находят. Артиом аибашьра анцоз аҽеиҭныԥсахларақәа раангьы иара акыраамҭа аҩны даангыломызт, ишәҵатәы ааԥсахны ахырӷәӷәарҭақәа рышҟа дгьежьуан. Ианвартәи ажәылараан иоуз ахәра иахҟьаны, ԥыҭраамҭак Санкт-Петербургҟа ацара иқәшәазаргьы, уа иҽынмырхакәа дгьежьит ибаталион ахь. Иҩызцәа рыгәҭа дгыланы аиааира амш Ингәыр даԥылеит иара. В составе уже разведроты он принимал участие в освобождении Сухума. Вместе дошли до Ингура. Вот с таким парнем, как Артём, можно было спокойно идти на разведку. Потому что это на самом деле парень очень бесстрашный. И ребята ему на самом деле верили, доверяли с ним. Хҭыск ишәасҳәо жәдыруама, абри учхоз аҿы ҳаннеи, нас убас иҟалеит, ишԥарҳәа, абра аԥсуаа ҳтәан, ара ақырҭцәа. Абри ҳабжьараҿы иҟалеит убра ҭыԥк, нас иахьӡи ара уи, нас ҳцон, нас уа, этот, уахь ҳарҭгьы ҳнеиуан, ақырҭцәагьы неиуан, иугәалашәоит, сыздыруам. Уара, еибит, убасҟан иҟамзи ари комиссион магазинқәа роума, ишԥасҳәари. Уара, давай вот этим девочкам, абри аӡӷабцәа, медсёстрам понесём, иҳәан, взял такую огромную коробку и всем девочкам, помню, подарил. Помните, нас аибашьра ашьҭахьгьы ҳаиҭнагылт аусура аганалоума, ҳалагеит, коллектив бзиа изаҳгылт, абри аибашьра еицқәаз аҷкәынцәа ҳааидгыланы, иахьӡын усҟан Аҟәатәи алесхоз уа ҳаан, хар ҳамамкәа ҳааиуан, аус ҳуан, егьиуан, нас уаҳа иасҳәоит. Иара, амала, даараӡа ҳгәы иалоуп иҭахашьа, иԥсҭазаара алҵшьа, уи амашәыр иақәшәеит, дҭахеит иара. Иахьа нас дҳавагылазар, даараӡа ибзиан, аха. Август азыҳәан Учхоз ҳаналалаз, иаргьы уа дҳавагылан. Убас иҟалеит, убра аҷкәынцәа ҭахеит, ҳҩызцәа. Иара дҳацхрааны аԥсцәа аӡы ашҟа уа ирраны ираҳҭон, даауан. Убас Ажьиба Сергеигьы убра дҳазҭахеит. Даагар ҳҭахын, амҩа ҳаздырӡом, иара как раз дааит. Аҷкәынцәа ааныжьны дааит. Уара амҩа ҳарбы, сҳәеит, ҳцо ҳаздырӡом, аминақәа ауп, рҳәеит, иашоу, иашоума ҳаздырӡом, сҳәеит. Убригьы дсыцхрааны, аҷкәынцәа дҳацхрааны амҩа ҳаирбеит. Учхоз ҳгеит, амҩа ҳдәықәлт. Очамчыра ҳнаӡаанӡа уа ҳаангылт. Ари объездной амҩа ауп, Гәарда Очамчыраҟа уанцо. Объездноила ҳандәықәла ҳазԥшыз атанк аауеит. Атанк аауеит, аха иаауеит. Ҳатәқәа иагәыдырҵан, атанк иааныркылт. Ари амашьына дааҭыҵын, 66-қәа ҳақәтәан, дыҩны ицан, ани атанк ақырҭуа итәоу пулемиот ааҭиган, ҳашҟа даауеит. Артиом иоуп, апулемиот икуп, ани атанк атәы. Дзаауаз аԥхьа игыламзи 66-қәа, БМП-қәа рызегь. Ани БМП иақәтәаз атанкқәа сыздырӡом. Апулемиот рымаӡамызт. Ани изааигәан анырба, сашьа, говорит, апулемиот ҳамаӡам, говорит, иҟалозеи ҳада? Уара шәҟәы иахәоуп, инриҵт. Убас сашьа ҳазнеиуаз, Гал ҳазегь ҳнеит. Гал ҳаннеи, шәа ижәдыруп, ахьырса ҳалагеит, акәашара ҳалагеит, аиааира ҳгеит ҳәа. Убас убра ҳазегь ҳхәмаруа, ҳаччо ҳхәмаруа, убас шьҭахьтәи аҩны ҳааит. Артиом зуаажәлари зҩызцәеи рзын зыԥсы ҭаз ауаа дреиуан. Еснагь аӡәы ицхыраараз иццакуаз, зхы иазымхәыцуаз Артиом 30 шықәса заҵәык роуп аԥсҭазаара алаԥшра дахьахьӡаз. 1997 шықәсазын машәырла дҭахеит иара. Иуҳәар алшоит, аҭынч ԥсҭазаараан ижәлантәқәа ашәарҭа ианҭагыла, рыхьчара ихы ақәиҵеит ҳәа. Иԥсы ҭазҭгьы иахьа ихыҵуан 50 шықәса. Иҭахарала Аԥсни иҩызцәеи дрыԥхеит аԥхьагыларатә ҟазшьа змаз, агәаӷь зыӷраз, агәаӷьра злаз аҵеи. Исҳәарц исҭаху, ҳара амедеҳәшьцәа, нас, аҷкәынцәа ҩада ицоз, аӡә дырхәыр, иааигәа иҟоу иаразнак цхыраарак иҭарц азыҳәан, напыхәқәак раҳҭон. Абри ахьаа зыртәоу агәырқәа зегьы ишаны ирысҭеит аҷкәынцәа. Артиом даасыдгылан, исҭаз агәыр ирхынҳәын исиҭеит. Сбыҳәоит, иҳәеит, абри аӡәы исызиҭ, иҳәеит, избан акәзар, нас ҳамҩа уадаҩуп. Џьара исылымшошәа збаны, аамҭа ааиаанӡа схы иасырхәар аасҭа, иҳәан. Изуҭаху исҭоит ҳәа иасҳәеит. Акомбат исызиҭ, иҳәеит. Усҟан иҳавагылаз аҷкәынцәа сылацәақәа хҩаны срывагылан сцон. Убриаҟара урықәгәыӷыртә иҟан. Убриаҟара иҳахӡыӡаауан. Убриаҟара пату ҳақәҵаны, аӡәы ишакәым дҳахәамԥшындаз, ажәак имҳәандаз ҳәа иҳахӡыӡаан иаҳхылаԥшуан. Артиом иҟазшьа шыҟаз ала, уи ирччон, угәалаҟазаара ирбзион, иага угәалаҟазаара ҽеимзаргьы, цәажәарыла ухҭакны арахь уалихуан. Ари даара акраҵанакуеит, аамҭа хьанҭа уанҭагылоу, убас уалызхуа уаҩы данувагылоу, избан акәзар, ухьаақәа хьаамушәа унарбоит, мшәан, ныхџьышьҭы, ари ас дыҟазар, сара исылакьакьаз закәыхеи, абри акраанагома ҳәа, абас угәы ирӷәӷәартә еиԥш даара ихы мҩаԥигон. Иԥшра иҭеит еиԥш, иоура иҭбаара, улаҿ дааир дыҟан, дыԥшӡан аҷкәын, уаҳа назҭахымыз иакәын, егьырахь, аха ауаҩы абас уимацәажәакәан, ҿаҵак еиҩымшакәан еилкаара уадаҩуп. Зегь рыла ивубашаз абри, иахьеи уахеи уахьеицу ивубашаз ҳәа акгьы сгәалашәаӡом. Очень активный, эмоциональный, очень весёлый, шутки, прибаутки. Он постоянно над кем-нибудь подшучивал. Ну, с ним скучно точно не было. Он очень общительный был. Он был очень общительный и был человек, который никогда не унывал. Я никогда его практически не видел в плохом настроении. Он всегда был, у него и настрой был, как его, настрой и среди ребят, он ребят поддерживал, как его, и настрой на победу был всегда. Он говорил о том, что всё будет хорошо, и победа будет за нами. Аԥсуа хаҵа агәымшәа, агәыраз, нас ҳаиднакылт аибашьраан. Нас ҳахьеицқәаз рацәоуп, аԥсуа хаҵа, афырхаҵа дахьцозаалак, нас иара иоура иԥшроума, зегь рыла дыԥшӡан ҳәа ишԥасҳәа. Нас аибашьра ашьҭахьгьы ҳаиднакылт, аусура аганалоума, ҳалагеит, аколлектив бзиа еизаҳгылт, абри аибашьра еицқәаз аҷкәынцәа ҳааидгыланы, иахьӡын усҟан Аҟәатәи алесхоз, уа ҳаан, хар ҳамамкәа ҳааиуан, аус ҳуан. Он красивый был, он действительно красивый. И Юра, иҭбаара, улыбчивый, уверенный, весёлый. Мне кажется, что если бы вот так вот нелепо, глупо не оборвалась его жизнь, в мирной жизни, Артём многого добился бы. Он не из той категории был, который сядет, будет вспоминать в прошлое, там, ныть, там, меня незаслуженно обошли. Нет, он будет. Он так и пошёл, правда же. Он деятельный. Во время, надо сказать, прекрасно. Вот как он впереди шёл, через эту Цугуровку, через эти окопы, вот так в полный рост. Потом впереди маячил, впереди, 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 и впереди он вот так вот сел в этих окопах. Из гранатомета уже обстреливали долго, из пулеметов. Ну, никуда не ушел, так впереди, так. То же самое в другом подразделении, там я на учхозе видел. Я не знаю, может, мне память, но я помню, в одной руке у него АКМ было, а второй АКС. Он с двумя автоматами, вот так в двух руках, я такого не видел уже, типа. Абхазия много потеряла. Вот в его лице очень много потеряла. И очень нам всем хочется, чтобы в истории, в учебниках, может, в каких-то специальных курсах для университета, для школы младшей, средней школы, специальной школы, чтобы эти маленькие истории, вот как пушкинские маленькие истории, знаете, вот такие маленькие истории, чтобы они преподавались. Если в большой энциклопедии всех этих имен не будет, но в таких они должны быть. Артиом Ванциа ихь данҭаха, сара убра сыԥсҭазаара ҿахҵәеит ҳәа ауп сгәы изаанаго. Убас дара иснырны цәгьала исхазгеит. Сара ԥсҭазаарас исымоу сыхәыҷқәа, сыҷкәын еиҳабы ихшара, сыҷкәын еиҵбы ихшара, сыԥҳа заҵәы, лыԥҳа заҵәы. Абарҭ роуп иахьа сара ԥсҭазаарас исымоу. Давай вышли все, кто собрался, давай выходи. Ара, командир, абри. Желание такое, знаешь? Желание дойти до цели. Ты всегда откладываешь на потом, через 10 лет сделать. Стать миллионером. Правда? И весь миллион прогулять. Артиом Аиба иеиԥш иҟаз, зыжәлари зыԥсадгьыли рыхьчараз зыԥсы ҭаз арԥарацәа иахьа иҳамазҭгьы иҟаларын, ҳҭагылазаашьа иҵегьы еиӷьхаргьы. Аха урҭ аӡәаӡәала цәашьҵас ибылуан ҳаԥсадгьыл ахьчаразын. Уи алоуп излаҳамоу хәы змаӡам иахьатәи ҳхақәиҭрагьы ҳхьыԥшымрагьы. Дара рыхьӡ кашәара ақәӡам наӡаӡа, рхы зқәырҵазгьы хьӡи-ԥшеи аманы иаанхоит наунагӡа.